Günümüzün belirsizliklerle ve krizlerle dolu dünyasında her geçen gün hissettiğimiz anksiyete, kaygı miktarı da artıyor. Peki acaba hissettiğimiz kaygı miktarı normal seviyede mi yoksa bir yardım almalı mıyız? Gelin 7 soruluk minik bir testle bunu değerlendirelim. Bu videoda kullanacağımız test psikiyatrist Dr. Robert Spitzer tarafından ilk aşama sağlık kuruluşlarına başvuran olası yaygın anksiyete bozukluğu vakalarını belirlemek ve yönlendirebilmek amacıyla hazırlandı. Yurt dışında yapılan çalışmalarda testin geçerlilik ve güvenirliğin oldukça yüksek olduğu görüldü. Testin Türkçe uyarlaması ise Dr. Ramazan Konkan ve meslektaşları tarafından yapıldı. Bu çalışma ile ilgili detaylı bilgilere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, geçelim teste. Biraz sonra size soracağım soruları son 2 haftanızı, yani yaklaşık 10-15 gününüzü düşünerek cevaplamanızı istiyorum. Her bir maddenin ardından görülme sıklığına göre kendinize bir puan vereceksiniz ve ardından bu puanları toplayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Son 2 haftayı düşündüğünüzde ne oranda sinirli, kaygılı, endişeli hissettiniz? Eğer son 2 haftayı düşündüğünüz zaman hiç böyle hissetmedim diyorsanız bu maddeden kendinize 0 puan verin. Eğer birçok gün böyle hissettim diyorsanız bu maddeden kendinize 1 puan verin. Eğer bu 10-15 günün yarısından fazla böyle hissettim diyorsanız kendinize 2 puan verin. Hemen hemen her gün böyle hissettim diyorsanız bu maddeden kendinize 3 puan verin. Bu puan skalası ekranda sürekli kalacak. Bu puan skalasına göre her bir maddeyi cevaplayın. Peki gelelim ikinci maddemize. Son 2 haftayı düşündüğünüz zaman endişelerinizi kontrol edememe ya da durduramama gibi bir durumu ne oranda yaşadınız? Üçüncü maddemiz farklı konularda çok fazla endişelenme. Böyle bir durumu son 10-15 gündür ne oranda yaşadınız? Dördüncü maddemiz gevşeyip rahatlayamama. Son 2 haftayı düşünerek kendinize aşağıdaki puanlardan uygun olanı verin lütfen. Ve 5. maddemiz yerinizde duramayacak kadar kıpır kıpır olma, huzursuz olma durumu. Son 2 haftadır ne sıklıkta yaşadınız? 6. maddemiz çok sinirlenme, kızma ya da huzursuz olma. Ve 7. maddemiz çok kötü bir şey olacak diye korkma. Son 2 haftayı düşündüğünüzde ne oranda bu duyguyu yaşadınız? Tüm maddelere puan verdiyseniz lütfen şimdi bu puanları toplayın ve bu toplamlar ne anlama geliyor? Gelin değerlendirelim. Eğer toplamda 0-4 arası bir puan aldıysanız hafif düzeyde bir anksiyeteniz var. 5 ila 9 arası orta dereceli bir anksiyete seviyesini gösteriyor. 10-14 arası bir puan aldıysanız bu yüksek düzeyde anksiyete demektir. 10 puan ve üzerinde bir puan aldıysanız bir uzmandan yardım almanız iyi olacaktır. Bu konuyla ilgili bir psikiyatri hekimi veya bir klinik psikologdan destek alabilirsiniz. 15-21 arası bir puan aldıysanız ise bu ciddi yüksek düzeyde bir anksiyetedir ve mutlaka yardım almalısınız. Dediğim gibi bu konularda bir psikiyatri hekimi ya da bir klinik psikologdan destek alabilirsiniz. Bunun yanı sıra bu kanalda anksiyeteyle baş edebilme ile ilgili çok sayıda tekniği içeren videolar bulunuyor. Özellikle ne yapacağını, nereden başlayacağını bilemeyen izleyicilerimiz için sıfırdan başlayarak adım adım neler yapabileceğinize dair çeşitli hem bedensel hem de zihinsel teknikleri içeren bir video eğitim hazırladım. Bu video eğitime kanalımıza video eğitimler seviyesinden katıl üyesi olarak ulaşabilirsiniz ve dilediğiniz an izleyebilirsiniz.